tang huke ahindo bonda me kecho ke ahina vi puasar lam the ki puason thotsi hakoko pen kabirti ador ke so hormu pen ke chenglok hemrit akhia da doan me kecho pangjirthang anpin West Karbi Anglong Hamren Police Station ke parlo Hamren 10 kilometer in kwara truck so se kahelo Longpai Teron arong asarthe Abraham Teron ahem ki damtang thereponi phai kret truck bhomtiar ni kangsam por phai truck por malo me chopide Altuma fan berta ke ban pi kenang sot lanop ladak socheng homosti lakhapli Longpai po hawara long jesme dak rong asarthe mata agangbura pulo alangli hem kopi koson penone ahem me chodet lo kedam tang ripo chiklo niphai krit truck ajo porphai truck alomsi ahem me chodet lo lalang alep apia poto mate dak ahem ke saratum kachuri kachorlan hem abang ka vedet osomar bikrai ladak kedo ahotsi laso akotona mate ahem me chopondo me kecho kalukson kadu kavelak thongkep so se pusi ahem phu Abraham Teron pen pherang kiang nu nang pachini dun to nili kachu nili kang tum ke tum Karbi Anglong kachari pon akihai doktor CM tuliram rong hang panili kachu nili kang tung bang ke nili akisung akiduk aputhak alang li phan nili kirab ji phan nili alang li phan ningak long pen alang ni fan nirapte pusini dia alang ni fan kachung ri pon he me kecho dera jo peri soksang tangkasuri kep ni chopon me kecho ani pen pini thereponi phai khresir kep ni thom plengdet anta majok rachari asong lapen hamphang asong pen nangka humri avilang puta birta ka humri damahut thanpon ningkring kang samaboto rajok osomar bang truck lapen apia potung penangan akisung kang sampen ki chenglok kang chir kelang it kathera kachijinso chitong nang loputa mekri klop prupen chithan pon Karbi Anglong Autonomous Council ki chari CM Dr. Tuliram Rong hangaphan ning che thepen tong sekot ki chokijun peri pholephuko khai hui nangkerab ji aphan chuning ripon lason thotsi kisung ke phodet ahut aning ke mepen nangkachirab dunji atum la aber ki pipon Abraham Teron GB abonga ki bi Joseph Teron SBI account number 330801539991 IFSC code SBIN 0004874 along Nangkachirab Dunji Aphan Chuningri District Disaster Management Authority mate DDMA pen Anparta Indian Red Cross Society mate IRCS atum penta akirab kilong G Aphan towar cholangpon Hamren pen Daniel Linghi Karbi Anglong Live